Aijja buidbar, 3 tarík Epril 2013, añár nam MD. Añár nam Joni. Ibá óilde Ar Vision News. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Indonesiar Foreign Minister Marty ar Bangladecór Dipumoni Balir 5 nombor uggwá mitinor mazé Rohingyar mosolar uore kessú hotábattá hoó giyé. Rohingya refugee beci asé de dec yían óilde Bangladec, ziyánor mazé niki taráttu mosola ór. E hotágan mitinor mazé zikir gorá giyé. Mosola yían asé de yáttu aró bec no óibolla buliyóre dunú decór torfóttu ekkán yíanor uore hál báfibolla buliyóre tará buz biyásana goijjé. Rengunor ze modarasagan furai diyé 13 zon fuain mori giyói, yíanor uore European Union edde ar Amerikaye Bormar hókumotore yíanor uore sókt se sókt tehkik goríbolla buliyóre hedayot diyé. Brussels ottu ekkán neille de statementor mazé Catherine Ashtone yían zanaiyé de ibá beci ferecan, hás goríyóre ze oingan dóijje mosjidor uore yían. Endilla Amerikar ambassador direct Bormar governmentore yíanor uore tehkik goríbolla hedayot diyé. Thailandor Phuketor mazé doktor ókkole B negative lou doinore tuar. Uggwá Rohingya maiyafua zibá niki hámilor ottor mazé asé, ehón ibálla buli sámottu lagedde yían doktore ezahar goijjé. Doktoror test mutabeke maiyafua beci serious or halotot, zibáttu kafi lou zorurot buli zahir goijjé. Mongdu Bakka Gunar mazé uggwá fulice Moloi Zohir Ahmodore, zibár boc niki 35 bosór, ibáre beci berahimir sáte mara giyé mosjidor girar bútore. Fozoror azan dite giyé de yá, ibáre mosjidor girar bútore beci toziya di mara dóra goijjé. E mara dórar mazé ibá cóhid ói giyói, zibár lac honíkka tuai no far. Malaysiar Prime Minister Najib Razak e parliamentore hótom goríyore ar noiya electionolla toiyari goríbolla buliyore e macor bútore hoiyé. Najibe e hóbor yían Malaysiar national televisionor mazé boiyore announce goijjé. Election Commissionottu jold se jold e háftar bútore boiyore aiyédde bútor date set goríbolla buliyore tarare hedayot diya giyé. Becabeci Pakistanor jowane yían manedde Pakistanor hókumot zenno asé, ibá Islamic kanun ówa foribó, yá military kanun ówa foribó, democracy ttu aró becabeci behétor óibo buliyore tará yían buzér. 18 bosór lóti 30 bosóror lamat asé de endilla boccá fuaintottu Pakistanor mumikká hálot fusár loiyé. 94% maincé hoiyé de Islami kanun edde military hókumot óiyon bála óibo. Asé de democracy ínottu aró. Gelde bosór November mazé zennán guli no fúçaibor agreement óiye Folostin edde ar Israilor dormiyanor mazé, yían baade aijja foóila bar Israilor ekkán armyr hábojja asé Gazzar mazé hámla goijjé. Yíanor juwabor mazé Folostinor torfóttu yó hámla gorá giyé, lekin honó manúic mara aijjó no za buliyore zikir goijjé. Israile hoitó saádde foóila roket Gazzattu aiccé buli hoór, lekin Hamase aijjó honó zimmedari no lo. Jani nuksan no, lekin mali nuksan óiye buli dunú torfóttu izahar goijjé. Ín óilde Ar Visionor hóbor, añár nam óilde MD. Ar añár nam óilde Joni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.